yiem baamh gen jauv, buangh nzauh ziex nyungc kuonx kouv, zoux bun yie nyei hnyouv maiv maaih qaqv yangh mingh. Weic zuqc yie yangh dorngx Ziouv nyei jauv cingx oix zuqc nzauh. Ziouv aac, Ziouv gengh kouv gauh tov dorh yie nzuonx. Ziouv aac, yie yiem naaiv oc. Tov Ziouv dorh yie nzuonx daaih, bun Ziouv Tin-Hungh yiem yie nyei siang-ziangh maengc. Weic Ziouv Yesu gorngv, yie se mingh Zaangc Diex nyei jauv, zuotc liuz yie maiv maaih jauv mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, Ziouv se jauv yangh mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, benx zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Ziouv aac, Ziouv se zien leiz, tov Ziouv nyei leiz yiem buangv, yiem buangv yie nyei hnyouv, yiem buangv yie nyei maengc. Aengx zipv Ziouv nyei nziaamv benx norm njang bun zuangx mienh mangc, benx norm njang tengx zuangx mienh buangh nzengc mingh sienx Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv se jauv yangh mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, benx zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie yangh yiem gu'nguaaic sienx fim. Ziouv aac, tov dorh yie yangh yiem Ziouv nyei hnamv, bun yie maiv lamh hnamv, bun yie ganh duqv zoux zingh ginx. Ziouv Singx Lingh, tov Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Ziouv Yesu, Ziouv se jauv yangh mingh taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu, benx zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie yangh yiem gu'nguaaic sienx fim. Ziouv aac, tov dorh yie yangh yiem Ziouv nyei hnamv, bun yie maiv lamh hnamv, bun yie ganh duqv zoux zingh ginx. Ziouv Singx Lingh, tov Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie yiem naaiv zuov Ziouv, tov Ziouv, Ziouv dorh yangh kuv jauv. Yie daux gaux tov Ziouv dorh jauv dorh yie nyei maengc. Tov zorqv yie, mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz doic yiem naaiv mbuo nyei dienx taaih oc. Ih muonz nor, ndau wuov Lai Jiem fin-saeng ninh mv duqv kungx daaih. Naaiv se mv baac maaih za'fin fin-saeng caux yie se tengx dorh oc. Liuz nor maaih i dauh fin-saeng tengx njaaux ih muonz aqv. Yie fuqv fin-saeng tengx deix bieiv njaaux lorqc. Mv baac se maaih ndau wuov za'fin fin-saeng caux yie dorh. Za'fin fin-saeng bun meih gorngv waac zipv deix mienh muoz yaac zipv deix fin-saeng mbuo mangc gaax. Za'fin fin-saeng. Hneiv nyei. Zipv maaih Yauh Fuqv fin-saeng die caux Gu'lie fin-saeng die oc, caux Kaeqv fin-saeng fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv yietc zungv mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv. Yiem maaih deix se lungh ndorm nziouv, yiem Esie mv bung se lungh muonz zanc. A'hneiv nyei zipv mienh muoz mbuo yietc zungv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx fin-saeng njaaux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv bun mbuo. A'hneiv haic mbuo duqv buangh doic. Zeiz nyei lorqc, fin-saeng, za'gengh haiz a'hneiv nyei hnangv fin-saeng gorngv a'hneiv haic. Aengx duqv buangh doic se mbuo se maaih ziex tauv maaih maengc ziangh, maaih ziex dauh nor gengh kouv haic, mv maaih ziangh hoc hnangv mbuo nor se bun Tin-Hungh bun mbuo, mbuo sin wangc siangx henv, gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv nor bun nduov wuov yietc fuqv fin-saeng oc, caux mienh gorngv dien waac, maaih deix haaix nyungc fai mv douc juangv nyei jauv hnangv nor fai wuov haaix bung bun deix mbuo ziex hiuv deix gaax fin-saeng. Oc, baengh orn nyei nduov wuov, a'hneiv duqv buangh mienh muoz aengx duqv dingh camv hnoi deix nyei orqc, jiex daaih mv duqv buangh mbuo liuz mbuo aengx da'nqaang daaih buangh. Mienh camv liuz maaih deix gorngv, o, deix hnoi buatc saa deix, doix jienv mbuo maaih camv nyungc, doix jienv bieqc saeng-hnyangx aengx fin-saeng mbuo maaih dorngx mingh camv norm dorngx, duqv buangh mienh muoz saa deix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz corc se mv guangc yie mbuo, doix jienv bieqc daaih mangc, bieqc daaih caux jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv nduov wuov zimh Tin-Hungh nyei jauv, zimh hoqc Tin-Hungh nyei jauv gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Mbuo aengx juangc jienv hoqc jienv mingh orqc. Nor se laengz zingh fin-saeng orqc. Ninh naaiv aengx bun nduov wuov Gu'lie fin-saeng oc, gorngv waac ziex deix mienh muoz fin-saeng aqv. Laengz zingh haic Tin-Hungh la'hneiv duqv buangh zuqc nduov. Mbuo nqaeqv norm leiz-baaix yie mv baac haiz lauh gorngv duqv buangh orqc liuz. Laengz zingh Tin-Hungh yaac hnamv jienv nduov mbuo yietc zungv longx nyei. Mv baac haiz ga'fiqv nyei orqc, haiz mueic jieqv fin-saeng mbuo buatc mv zuqc zuqv li-siouv kuh yiem nyei, yie mbuo zuqc zuqv li-siouv nangc kuh yiem. Se hiuv duqv gorngv mbuo nyei lungh ndiev naaic juangv yuoqv fai se Tin-Hungh bun daaih weic tengx mbuo. Yietc kang maaih yietc kang nyei, mv gunv mbuo haiz mv kuh yiem, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Weic naaiv ndaangc oc. Fin-saeng, meih ganh ni, fin-saeng aac, meih yiem haaix bung hnangv nor, mv douc qangx ndiev bung aac, haiz gorngv jiex bung nor juangv haic njiec sorngv hnangv nor, ndiev bung hnangv nor, ninh ganh se deic-bung. Zeiz nyei, laengz zingh fin-saeng naaic. Buatc taux jiex baav bung maengx buatc gitv mbuonx hoz gau, gitv sorng hoz gau mv baac haiz daaih jiex gitv sorng, gitv mbuonx hoz mv baac daaih naamh bung maengx yaac haiz namx fih hnangv nyei. Se haiz mv namx camv lorqc, jangx kuh yiem hnangv. Lungh hnoi zanc jangx kuh yiem, lungh muonz zanc jangx kuh bueix. Laengz zingh Tin-Hungh. Zinh jangx kov loc caux Yunh Hiaang fin-saeng jiu tong liuz, Hiaang fin-saeng gorngv huaav ninh mbuo zorqv suangx, zorqv suangx daaih njunc jienv mienh hoc gorx nor, ninh mbuo gorngv zorqv suangx daaih njunc jienv, njunc jienv suangx nor, ninh mbuo gorngv njunc jienv suangx nor faaux cin ndortc nor. Nor geh cin ndortc hiuv lorqc. Njunc jienv suangx geh cin ndortc nor se laengz zingh oc. Mienh muoz, hnangv nor se gorngv meih mbuo bieqc daaih nor, mbuo tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv mbuo chia sẻ bun deix mienh muoz yietc zungv. Ndau wuov za'fin fin-saeng meih mangc gaax ndau maaih deix haaix dauh fai ndau wuov mbuo caux ninh mbuo jiu tong dien, liuz naaiv mbuo tengx mienh tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun diex dauh caux jienv mbuo duqv hoqc Ging-Sou. Ndau wuov za'fin fin-saeng ih muonz mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux haaix nyungc ga'naaiv nor? Ndau wuov fin-saeng mbuox deix mienh mbuo. Ih muonz se gorngv taux wuov Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv nduov I^yipv Deic-Bung daaih orqc, ninh mbuo yiem jienv deic-bung-huaang, se yangh jauv mingh nduov Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo duqv bieqc nyei deic-bung liuz aqv. Mv baac ninh mbuo taux wuov deic-bung-huaang, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih wuov maa^naa guaaic lungh ndortv jiez daaih nyanc, aengx bun maaih wuov norqc mbunh, orv benx ninh mbuo nyei nyanc hopv jungx ninh mbuo yiem deic-bung-huaang. Se gorngv Tin-Hungh I^saa^laa^en Mienh longc norqc mbunh caux wuov maa^naa yungz ninh mbuo. Ih hnamv daaih Ih jaax lungh ndiev mv baac corc maaih maa^naa, corc maaih norqc mbunh nyei, mv baac Tin-Hungh uix mbuo, bun mbuo mv duqv ngorc duqv nqaatv. Hiuv duqv nduov, zanc fin bung, yaac hnamv daaih ndiev zanc fin mbuo mv bung bapv ndiev, ndiev bung naanh bung oc, ndiev bung naanh bung nor se daaih maaih norqc mbunh camv, maaih maa^naa norqc mbunh camv. Maaih nyei, maaih nyei, fin-saeng. Mbuo yungz, janx yungz mbuo maaiz daaih nyanc maaih nyei, mingh zorqv longc yaac maaih nyei. Da'hnoi, da'hnoi mingh nor fin-saeng zuqc lorz deix norqc mbunh deix bun mbuo nyanc hnangv nor naaic. Duqv nyanc deix norqc mbunh. Hec maah, saeng aac. Faanh daaih maah. Mbuo mingh zorqv mv duqv longc, mbuo mingh zorqv janx yungz mbuo. Nor se dangh mbuo lauh bieqc hoqc Ging-Sou nor, mbuo jangx ndau waac, nyei duqv daaih maaih haaix dauh fin-saeng jangx zuqc haaix dauh dongh ndau waac ninh mbuo caux mbuo jiu tong heuc mbuo tengx daux gaux weic wuov. Liuz nor, dangh maaih haaix dauh nor mbuo tengx jienv daux gaux weic oc. Dangh tov ndau waac guv liemh fin-saeng tengx daux gaux weic. Fin-saeng doz hnoi ndau waac maaih dauh muoc oc, maaih dauh fun, da'laatc heuc fun, ndau waac heuc Naaiv Ndo ndau waac. Ninh mbuo duqv dorh daaih paanx nqorngv-famv yiem ndau Hà Nội. Nor, a'hnoi fai buatc ninh mbuo fungx fangx daaih gorngv ndau waac ndie-sai gorngv, ninh maa yaac mbuox daaih gorngv ndau waac fin-saeng heuc ninh mbuo nzuonx aqv. Dorh jienv ninh mbuo sieqv nzuonx aqv. Mv gorngv ninh mbuo sieqv corc mv gaengh nzang, mv gaengh nzang paaix liuz nqorngv-famv mv gaengh nzang duqv yietc hlaax nyieqc aqv. Ninh maa gorngv ndau waac haiz korv-lienh haic ninh sieqv, buatc buoz-zaux yietc hlaax nyieqc mv bueix jienv hnangv naaic, mv haih dongz naaic, buatc buoz-zaux faix njiec, buoz-zaux faix jienv njiec la'haaix, yaac mv gaengh nzang nor. Mv baac a'hnoi ninh mbuo gapv deix fangx daaih buatc cie, ndau waac ndie-sai biauv nyei cie tor jienv ninh mbuo nzuonx wuov jiex Điện Biên saengv. Naaiv buatc gengh haiz korv-lienh haic, yietc dorh sieqv daaih paaix nqorngv-famv haih nzang se naaiv zuqc hnangv nor tor jienv nzuonx, nzuonx mv nzang. Nor mbuo hnamv daaih maiv haaix nyungc qaqv haih tengx duqv cuotv liuz Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor. Aav dangh tov guv liemh fin-saeng tengx daux gaux weic deix oc. Aengx cuotv liuz naaic nor aengx daux gaux weic deix ndau waac maaih dauh dorc nor yiem ndau waac Paa Laangh, yiem Paa Laangh, yiem mbuo Taiv deic, yiem jiex Bang Korn faaux mbuo jiex Paa Laangh laangz wuov. Ninh gorngv ninh nyei zaux dongh mba'hnoi ndau waac ninh zaux ndau waac zaux nauv wuov, ndorpc zaux nauv zaux piatv wuov, hnangv zaux mueic piatv wuov, om mun. Ninh gorngv ih zanc mv baac se longx deix, mv baac se gaengh hnangv longx, mv baac ndie-sai aengx heuc ninh mingh aengx zaah mangc nyei. Oix zuqc zaah mangc weic zuqc liemh zeih longx siepv mv haih longx nor. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix haiz mv hnangv, haih hnangv loz wuov nor. Ninh gorngv aeqv, naaiv se daux gaux weic deix ninh mbuox heuc ndau waac, mienh mbuox heuc ga'naaiv norm bei la'kuqv ninh janx mbuox heuc เทพทอง nor. Tov zuiz, tov zuiz oc, ndau waac mienh dauh muoc aqv, yie hnamv daaih mbuo duqv dorc mienh muoc mingh lorqc. Duqv caux jiu tong deix nor, ninh gorngv ninh mienh mbuox nyei naaiv la'kuqv mv baac ninh ndau waac Facebook nyei mbuox naaiv se heuc เทพทอง. Benx yietc dauh mienh muoc yiem wuov ndau waac Paa Laangh laangz. Liuz nor fin-saeng maaih deix haaix dauh jangx tengx dengh daux gaux weic fai? Yie jangx zuqc se maaih i dauh, maaih dauh se yie nyei nqiex, ninh nyei mbuox heuc wuov Zanh Guei Biau. Wuov zanc ninh ndorpc liuz mborqv ninh zaux nauv liuz, ih zanc ninh borqv, ndie-sai tengx borqv daaih, borqv daaih liuz haaix zanc yaac daaih maiv longx liuz haaix zanc ninh yaac gunv jienv nongc yiem. Liuz ninh aengx buonv sin maaih ziex nyungc baengc daaih gapv jienv nor, mbuo tov tengx daux gaux weic wuov nyei wuov nqiex hlo wuov, heuc Zanh Guei Biau. Liuz aengx maaih dauh wuov yiem naaiv jiu-baang doic, dongh ninh nyei mbuox heuc Da'zaih Zoih, se mingh zoux gong oc, ndaam ga'maeqc faaux wuov, faaux tei, ndaam faaux cie mv baac ninh faaux tei, tei nauv. Liuz za'laaic ndortv njiec daaih wuov donx zuqc ga'maeqc aengx ndapv njiec dongh wuov zoux bun ninh wuov da'danh jaaiv fongc mingh wuov, da'danh jaaiv fongc. Liuz se mv baac se eix leiz bun cing ninh se mv nauv ndutv nyei, mv baac bun gorngv ninh wuov mbungh hlamx naaic ninh za'laaic fopv njiec daaih mingh wuov. Tov tengx daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx ninh aeqv. Naaiv ndau waac naaiv maaih dauh muoc ndau waac Cau Bun Nutv oc, ninh fiev daaih ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh, ninh gorngv duqv i hnoi caux buo muonz aqv. Ninh gorngv ninh ndau waac mbuo longh haic nor oc. Ninh gorngv mienh huoc fai mbuo longh haic nor, tengx daux gaux weic oc. Ndau waac Cau Bun Nutv daaih benx haaix nyungc mv gaengh hiuv aqv, tengx daux gaux weic deix. Liuz nor haaix dauh fin-saeng maaih deix nyungc fai? Yie fuqv fin-saeng fai ndau waac gu'nyuoz fin-saeng mbuo maaih deix nyungc fai? Wuov, daux gaux weic wuov baauv jien fin-saeng nyei die oc, yiem jienv ndie-sai biauv deix piom om nyei jauv. Ok. Hnangv nor mbuo bun gu'nyuoz fin-saeng norm ziangh hoc tengx mbuo daux gaux weic, maaih camv dauh nyei, maaih camv dauh nyei tengx daux gaux weic. Yie naaiv haaix dauh fiev daaih nziex gaengh duqv doqc buatc benx tov zuiz oc. Daaih yie mbuo se gorngv yie aengx buatc naaiv, yie mbuo nqa'haav, dongh nqa'haav laaix wuov yie mbuo aengx aav lamh baac wuov ninh mbuo tengx daux gaux weic hnangv nor. Bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. O, ninh mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx duqv buangh nzunc yie naaiv liuz aengx juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux deix mienh muoz-doic ziex dauh maaih baengc nyauv ninh mbuo nyei sin, kouv aqc nyei qangx. Ziouv aac, yie mbuo ih naaiv juangc jienv tov Ziouv tengx ninh. Liuz yietc dauh se naaiv naaiv ndo, ninh yaac benx nduov yietc dauh sieqv mv gaengh faix nyei, mv gaengh hlo, 13 hnyangx. Ninh paaix liuz nqorngv yaac, paaix liuz nqorngv yaac mv duqv longx, mv gaengh longx, dongh ndie-sai yaac mv maaih za'eix zorc ndongc haaix, ninh zuqc nzuonx biauv. Ziouv aac, maiv ganh dongh wuov maaih muonc nyei Ziouv nyungc-nyungc maiv haih nyei, Ziouv horpc nyei, tov Ziouv oc, tengx ninh zorc longx ninh ganh nyei nqorngv famv nyei baengc bun ninh aengx longx daaih hnangv loz nor. Nqorngv nziang longx nyei, zoux nyungc zoux gong nyungc longx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv zoih fin-saeng, ninh yaac nduov caux jienv yie mbuo zoux naaiv dienx taaih nyei gong lauh deix, mv baac ninh dingh mingh lauh aqv. Ninh nyei sin yaac mv nangc henv, ninh nyei haaix liuz mbu'ziex daaih gorngv waac yaac gorngv duqv lauh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh, tengx ninh haih duqv longx. Mv gunv ninh mbuo hnyangx-jeiv hlang deix mv baac mv maaih baengc nyauv nor ninh corc nduov henv nyei. Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Liuz aengx tengx jienv naaiv, naaiv dauh heuc dorc heuc Tepv Torng naaiv, ninh yaac nduov ninh nyei baengc fih hnangv nyei. Tov Ziouv ganh tengx ninh, tengx ninh zorc dongh ninh mun nyei dorngx, bun ninh yaac haih duqv longx hnangv loz nor, haih jiex mingh jiex daaih zoux ninh nyei gong, goux ninh nyei hmuangv doic lo haaix. Dorh ziqc Ziouv oc. Ziouv aengx tengx jienv naaiv Zanc Guei Biau, ninh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv ganh tengx ninh zorc ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc yaac haih duqv longx siepv nyei, yaac fih hnangv nyei haih jiex mingh jiex daaih zoux ninh nyei buonc gong. Dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv aac, nduov caux jienv naaiv Zaih Zoih ninh yaac mingh zoux gong ndorpc jaav mun. Ziouv, tov Ziouv tengx ninh, ninh ndorpc ga'naaiv aengx ngatv zuqc ninh jaav fopv mun daaih. Ziouv aac, yie mbuo ganh nor za'gengh mv haih mbienc, mv haih zorc ninh longx siepv, mv baac maaih maanc Ziouv aac, Ziouv haih nyei, Ziouv buatc horpc nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh haih longx duqv siepv deix. Dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv, jiex mingh yaac caux jienv naaiv Qom Puq Nutv ninh yaac tov Ziouv ganh tengx zorc ninh nyei baengc, bun ninh yaac haih duqv kuh yiem nyei, dongh ninh haaix dauh mun nyei dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh tengx jienv naaiv baav jien mangc mangc njiec nyei die, ninh yaac nduov maaih deix hnyangx-jeiv mv baac ninh yaac nduov laaix baengc hoic ninh daaih kouv deix nyei. Ziouv, Ziouv ganh haih zorc duqv, Ziouv ganh haih tengx duqv nyei. Mv gunv ndie-sai mv haih tengx, yie mbuo mv haih tengx, mv baac Ziouv haih tengx duqv nyei. Ziouv aac, jiex mingh yie mbuo yaac jangx jienv dongh maaih deix nziex fiev njiec naaiv daaih, yie mbuo yaac mv duqv buatc, mv mangc hingh. Maaih deix yaac mv duqv fiev njiec mbuox yie mbuo, mv baac ninh mbuo zuov jienv ninh mbuo nyei baengc yaac oix tengx daux gaux fih hnangv nyei. Ziouv, yie mbuo mv buatc mv baac yie mbuo tengx dauh dauh oc. Ziouv aac, meih ganh buatc nzengc meih nyei mienh. Haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc meih hiuv nyei, haaix nyungc baengc, haaix norm dorngx mun, Ziouv, tov meih Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih jangx jienv Ziouv, bangc Ziouv, ei Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou njaaux yie mbuo, ei jienv yie mbuo nyei sienx fim, ei jienv ninh mbuo dauh dauh hiuv duqv Ziouv nyei mienh, sienx Ziouv za'gengh tengx ninh mbuo, ziouc taaih Ziouv zorc ninh mbuo nyei baengc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Ziouv, zaqc yie mbuo naaiv fungx bun Ziouv, yaac tov Ziouv tengx jienv yangh fuqv fin-saeng dorh yie mbuo ih ndorm naaiv. Tov Ziouv gorngv waac yangh ninh daaih, yaac tov Ziouv tengx jienv zungv muangx nyei mienh haih nduov longc hnyouv nyei, nqoi hnyouv cuotv jienv muangx Ziouv nyei waac. dorh daaih tengx yie mbuo zipv Ziouv nyei waac daaih bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc tengx yie mbuo haih gan longx Ziouv, yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, nor se laengz zingh fin-saeng oc. Daux gaux weic ziex dauh, corc maaih camv dauh dongh fiev daaih nzuonx duqv buatc tov zuiz oc. Nor dangh nqa'haav yie mbuo buatc ninh mbuo tengx jienv daux gaux weic. Hnangv nor, hnangv nor mbuo bun norm ziangh hoc ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc, ndau wuov ih muonz nyei Ging-Sou oc, gorngv taux maa^naa caux norqc mbunh. Hnamv daaih benx yietc nyungc dongh ndau wuov Tin-Hungh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh, buatc ninh mbuo yiem ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov cai-ziouv lomc fai lungh nqaai nyei lomc kouv haic, Tin-Hungh lorz mv duqv nyanc, Tin-Hungh uix. Ok, hnangv nor bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. O, mbuo hnangv haaix duqv daaih aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv cuotv jauv, biaux ndau wuov cuotv I^yipv Deic-Bung, maaih Mose dorh jienv ninh mbuo biaux cuotv wuov, Faalo Hungh Diex hoic ninh mbuo kouv haic yiem wuov, ninh mbuo zuqc ndau wuov zunc jienv mbiuic zoux gong, ninh mbuo duqv gu'nguaaz dorn yaac zuqc daix guangc, Janx I^yipv Janx daix ninh mbuo guangc, ninh mbuo yaac auv la'haaix ninh mbuo nyei m'sieqv dorn yaac Janx I^yipv dorh mingh zoux auv. Ninh mbuo kouv daaih ninh mbuo heuc lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, heuc Mose daaih ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, cuotv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo duqv cuotv jauv mingh, duqv mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov, Tin-Hungh duqv koi siqv bun ninh mbuo jiex. Ninh aeqv, biaux cuotv ndau wuov I^yipv Janx-Baeng dongh zunc jienv daaih wuov, I^yipv Janx-Baeng ndau wuov zunc jienv bieqc taux koiv mbu'ndongx, Tin-Hungh aengx bun wuom daaih gapv jienv yiemc I^yipv Janx-Baeng daic nzengc. Ninh mbuo cuotv daaih, jiex ziqc koi siqv daaih ndau wuov, duqv gan jienv ndau wuov deic-bung-huaang. Gorngv mbuo mangc ndau beiv fangx nor, yiem wuov feix wuov kuaaiv orqc, mangc dangh ndau beiv fangx mangc gaax. Ndau wuov ninh mbuo cuotv jauv se dongh da'yietv wuov, yiem gan jienv naaic laaih mingh taux da'luoqc, da'luoqc, ninh mbuo jiex koi siqv wuov da'faam wuov oc. Jiex koi siqv ninh se yiem da'faam wuov. Liuz aeqv, wuov ninh mbuo ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se ninh mbuo njiec daaih taux da'luoqc wuov norm, da'luoqc wuov norm dorngx aqv. Ninh mbuo dingh se heuc Sinx, norm dorngx heuc Sinx. Nor, Tin-Hungh dorh jauv ninh mbuo orqc, maaih ndau wuov, mbuo duqv hoqc taux gorngv Tin-Hungh longc mbuonx-ndiouh lungh hnoi zanc dorh ninh mbuo, lungh muonz zanc mbuonx-ndiouh tiuv benx douz-ndiouh dorh jienv ninh mbuo mingh. Gan jienv Tin-Hungh dorh jauv nyei jauv mingh oc. Liuz aeqv, jauv go da'nyeic oc, ih zanc se deix la'beiv fangx se benx Saudi Arabia deic-bung oc. Saudi Arabia deic-bung, mingh taux da'luoqc wuov se nitv jienv Yemen deic-bung aqv. Yemen dongh ih zanc wuov ninh mbuo faanv lunc daaih buonv yunh la'haaix mingh ndortv wuov zoux saeng-eix nyei nzangv la'haaix wuov, liuz Aa^me^li^gaa caux wuov Ang^gitv deic-bung la'haaix mingh buonv Saadaan njiec mborqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mingh caangv nzangv, caangv saeng-eix nzangv la'haaix. Se dongh norm dorngx se mbuo dangh win muoz. Naaiv mbuo mangc gaax ninh mbuo daaih taux naaic Sinx nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Mbuo da'nqaang mingh da'faam oc, da'faam wuov kuaaiv fangx gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ngopv Mose caux Aalon oc. Ninh mbuo taux Sinx deic-bung-huaang wuov hnoi se doix zuqc cuotv I^yipv Deic-Bung da'nyeic norm hlaax 15 wuov hnoi. Yiem wuov deic-bung-huaang zuangx mienh ngopv Mose caux Aalon. Ninh mbuo gorngv, Feix duqv yiem I^yipv Deic-Bung Ziouv ganh daix nzengc yie mbuo. Yie mbuo Yiem wuov yie mbuo zueiz jienv orv ciangv hlen, haaix zanc yaac duqv nyanc beuv. Mv baac meih mbuo dorh yie mbuo daaih yiem naaiv deic-bung-huaang bun yie mbuo zuangx mienh ngorc daic nzengc aqv. Benx ninh mbuo ngopv nyei waac oc. Se ei jienv naaiv mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo yiem cuotv I^yipv daaih nyei ziangh hoc aqv, daaih duqv 1 hlaax nyieqc, bieqc da'nyeic norm hlaax, bieqc da'nyeic norm hlaax, taux 15 hnoi aqv. 1 hlaax nyieqc 15 hnoi. Ninh mbuo gengh yangh jauv go nyei. Mv baac mbuo yaac buatc taux gorngv Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo oc, dorh jienv ninh mbuo nyei. Liuz sienx gorngv Tin-Hungh yaac ziux goux ninh mbuo, aqc deix nyei ziangh hoc yangh jauv se aqc deix lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, mv baac hnamv daaih ninh mbuo maiv taux gorngv yietc nyungc hnyungv maiv nyanc, weic zuqc yangh jauv 1 hlaax nyieqc 15 hnoi se zungv maaih nyanc nyei, se daaih yangh duqv taux mbuo naaic nyei, se nyanc zoqc deix hnangv. Mv baac ninh mbuo gengh ngopv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh oc. Ninh mbuo guaix Tin-Hungh, guaix nyei waac gengh guaix duqv hniev nyei. Guaix nduov Mose caux Aalon gorngv, feix duqv yiem wuov I^yipv Deic-Bung naaic Tin-Hungh daix mbuo nzengc mingh, mv dungx maaih maengc aqv. Gauh longx jiex daaih naaiv deic-bung-huaang, dorh jienv mbuo taux naaiv deic-bung-huaang daaih ngorc. Ninh mbuo jangx taux gorngv ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc wuov, maaih nyanc maaih hopv, maaih orv la'haaix. Zien-zien laaix yie sienx gorngv nduov Faalo Hungh Diex mv duqv yungz ninh mbuo ndongc naaic longx aqv. Se gorngv ninh mbuo yungz ninh mbuo ndongc naaic longx, ninh mbuo maiv nyiemv jienv daux gaux heuc Tin-Hungh daaih dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung orqc. Mv baac ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh cingx daaih gorngv, Yie duqv haiz ninh mbuo nyei daux gaux waac, tov nyei waac aqv. Cingx daaih heuc Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv. Mv baac ninh mbuo dorh cuotv daaih taux kouv deix, ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh, gorngv se gorngv Tin-Hungh daix nzengc ninh mbuo, zungv gauh longx jiex dorh ninh mbuo daaih naaiv ngorc. Hnangv nor, naaic se benx I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc taux ninh mbuo ngopv, se maaih deix fangx, hmz kuaaiv fangx, mbuo buatc taux ninh mbuo se hnangv gapv zunv daaih mingh baav tuangc, mingh nduov hinc ninh mbuo mv buangv hnyouv nyei jauv bun Mose caux Aalon guaix. Liuz mbuo mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh mbuo yiem da'luoqc kuaaiv fangx, Ziouv oix bun laangz ziqc yiem lungh njiec hnangv duih mbiungc nor oc. Yiem naaiv 11 yiemc, yiem 16 zaang 11 yiemc, Cuotv I^yipv Sou 16 zaang 11 yiemc gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, I^saa^laa^en Mienh ngopv yie nyei waac yie haiz mi'aqv. Mbuox ninh mbuo, taux yiem yaangh nyei ziangh hoc meih mbuo oix duqv orv nyanc. Lungh ndorm meih mbuo oix duqv laangz ziqc nyanc beuv. Hnangv naaic meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh mbuox Mose gorngv mbuox zuangx I^saa^laa^en Mienh gorngv, Ziouv Tin-Hungh duqv haiz ninh mbuo ngopv nyei waac mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo taux yiem yaangh nyei ziangh hoc meih mbuo oix duqv orv nyanc. Liuz aeqv, lungh ndorm meih mbuo oix duqv laangz ziqc nyanc beuv, bun ninh mbuo hiuv taux gorngv Ziouv se ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv maiv guangc ninh mbuo. Ziouv corc ziux goux jienv ninh mbuo. Ziouv mangc jienv ninh mbuo nyei. Ziouv dorh jienv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo ngopv nyei waac Ziouv yaac haiz aqv. Ziouv zungv korv-lienh ninh mbuo, oix ceix laangz ziqc bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo oix duqv nyanc orv. Hnangv ninh mbuo gorngv ngopv nor, liuz ninh mbuo oix duqv maaih laangz ziqc nyanc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor laengz bun ninh mbuo liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv yiem 13 yiemc, taux lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, maaih norqc mbunh ndaix daaih yiem buangv nzengc ndopv-liuh-ciangv. Taux gorngv Tin-Hungh gengh ei jienv ninh laengz nyei waac, taux lungh maanz-hmuangx za'gengh maaih norqc mbunh ndaix daaih buangv nzengc ndau wuov yiem ninh mbuo nyei ndopv-liuh-ciangv, bun ninh mbuo duqv zorqv daaih, daix nyanc, benx nyanc hopv nyei jauv. Norqc mbunh se benx norqc ndau wuov zengv kuv nyei orqc, norqc faix nyei, mv baac ninh nyei orv gengh kuv haic. Jaax hnoi mbuo mienh zungv ndau wuov taux gorngv cing-jaa nyei ziangh hoc orqc, zungv zuqc maaih norqc mbunh zin. Yie mbuo naaiv America deic-bung, yie mbuo mingh lorz norqc mbunh daaih zin daaih gengh kuv haic. Diex maac, sieqv nyei diex maac cing-jaa bung ninh mbuo duqv nyanc norqc mbunh gengh a'hneiv haic orqc. Benx mbuo mienh nyei leiz-fingx taux ih zanc gorngv wuov, mingh gorngv sieqv, zorngv cing-jaa, mbienc cing-jaa hnaangx, domh mi'aqv hnaangx, zuqc maaih norqc mbunh, maaih norqc mbunh orv, maaih norqc orv hnangv nor. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv wuov naaic ziangh hoc Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv nyanc norqc mbunh. Liuz aeqv, taux wuov nyungc nyanc nyei ga'naaiv, ndau wuov aengx taux lungh ndorm orqc, lungh ndorm, jiex ndaangc dien mingh. Lungh ndorm yaac maaih mbiungc-suiv njiec huing gormx ciangv. Mbiungc-suiv nqaai mingh maaih nyungc ga'naaiv bieqc nyei, mbeih nyei, yiem ndau-beih yaac muonc nyei, hnangv sorng nor. Ging-Sou gorngv taux se ndau wuov yiem 13, 14 yiemc, yiem naaic Cuotv I^yipv 16 zaang, gorngv lungh ndorm za'gengh maaih ndau wuov yietv mbiungc-suiv yietv duih njiec daaih huing gormx ninh mbuo ciangv liuz, liuz ndau wuov maaih nyungc ga'naaiv nor bieqc nyei, mbeih nyei, yiem ndau-beih, liuz yaac baeqc hnangv sorng nor, bun ninh mbuo duqv nzaaux daaih nyanc. Maaih nyungc ga'naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv nyungc ga'naaiv naaiv heuc haaix nyungc? Zuangx I^saa^laa^en Mienh duqv cuotv mingh, dorh jienv fu'jueiv cuotv mingh nzaaux daaih nyanc, benx ninh mbuo nyei nyanc hopv, kuv nyei, maaih mueiz hnangv mueiz dorngh nor, Ging-Sou gorngv. Wuov nyungc nyanc nyei ga'naaiv I^saa^laa^en Mienh heuc maa^naa. Maa^naa se hnangv yien si nyim nor, setv zeiv baeqc nyei, ninh nyei mueiz hnangv njuov bieqc zorpc mueiz-dorngh nor. O, gengh kuv haic orqc. Wuov, mueiz maaih, wuov, zorpc jienv hnangv zorpc jienv mueiz-dorngh. Mueiz-dorngh yaac aqc duqv lorz haic, mv zeiz mienh muoz-doic. Mbuo duqv nyanc yaac tengx yungz mbuo nyei buonv-sin longx haic nyei. Tin-Hungh ceix I^saa^laa^en Mienh, yungz I^saa^laa^en Mienh mueiz-dorngh. Yiem Ging-Sou, Singx Nzung Sou camv norm dorngx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv mueiz-dorngh. Naaiv se ndau wuov gengh benx yietc nyungc nyanc hopv dongh maaih wangc siangx nyei, yungz duqv buonv-sin longx haic nyei, ndau wuov gaam nyei ga'naaiv orqc. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv maaih naaiv deix ga'naaiv nyanc, maaih orv nyanc, maaih ndau wuov naaiv maa^naa dongh yie guaaic lungh ndortv jiez daaih. Mienh muoz-doic, naaiv gengh ndau wuov benx nyanc hopv dongh wuov mbuoqc horngh nyei nyanc hopv oc. Mv zeiz za'gengh ndau wuov, mv zeiz pou-tong nyei mbuo ganh mingh lorz duqv daaih nyei, gengh yie guaaic lungh ndortv jiez daaih. Se Tin-Hungh ziux yungz ninh mbuo hnangv nor. Baac yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv siou naaiv deix ga'naaiv nyanc nyei ziangh hoc naaic, wuov ninh maaih Tin-Hungh oix buatc ninh mbuo za'gengh muangx waac nyei zoux, yaac taaih Tin-Hungh, zieqv taux Tin-Hungh nyei yietc nyeic hnangv haaix nor siou naaiv deix. Naaic, Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Ziouv bun meih mbuo nyanc nyei ga'naaiv oc. Ziouv hatc meih mbuo. Da'yietv mbuo buatc taux Tin-Hungh hatc nyei, ninh mbuo siou maa^naa za'hec ziangh hoc ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux gorngv, ziux meih mbuo qiemx zuqc mbu'ziex siou mbuoqc wuov. Hnangv naaiv mbuo qiemx zuqc mbu'ziex, mbuo siou mbuoqc wuov hnangv. Mv zeiz gorngv ov siou camv camv nyei daaih liouh jienv haaix, mv zeiz hnangv nor, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei oc. Yiem meih mbuo nyei, da'nyeic, yiem meih mbuo nyei ndopv-liuh maaih mbu'ziex dauh oix zuqc funx yietc dauh i morqv. Duqv gorngv morqv naaic ndongc haaix camv, mv baac yie naaiv gorngv taux gorngv nduov, yietc dauh mienh, mbuo hmuangv doic naaic maaih mbu'ziex dauh naaic mbuo saauv ziangx oc, gorngv maaih biei dauh, maaih biaa dauh hnangv yie mbuo hmuangv doic naaic, yie mbuo haih siou 10 morqv, yietc dauh i morqv, siou 10 morqv gaux nyanc. Hnangv gaux nyanc hnoi hnangv oc, gaux nyanc hnoi. Haaix dauh maiv dungx liouh zengc njiec nyei taux da'nyeic ndorm. Yietc ndorm maaih yietc ndorm nyei siou, liuz siou daaih gaux nyanc norm hnoi. Liuz maiv liouh da'nyeic ndorm hnangv nor. Liuz yiem 16 zaang nyei 12 yiemc gorngv, taux da'luoqc hnoi mbuo siou, ninh mbuo siou camv yietc buonc, yietc laanh mienh siou biei morqv. Taux da'luoqc hnoi se taux wuov, aav lamh taux Dingh Gong Hnoi wuov hnoi wuov, benx da'luoqc hnoi. Ninh mbuo Dingh Gong Hnoi wuov hnoi aqv, ninh mbuo zuqc hitv kuonx. Da'luoqc hnoi wuov hnoi ninh mbuo siou yietc laanh mienh biei morqv, weic ndau wuov nyanc da'luoqc hnoi, hnoi liuz aengx da'cietv hnoi wuov hnoi aqv, mv zuqc cuotv mingh siou aqv, weic zuqc benx Dingh Gong Hnoi, mv cuotv mingh siou. Liuz aqv, ndau wuov ninh mbuo duqv nyanc naaic wuov deix i morqv oc. Nyanc i morqv ndau wuov da'hmz hnoi, da'luoqc hnoi, liuz da'cietv hnoi wuov hnoi ninh mbuo aengx maaih i morqv nyanc. Hnangv nor, se Tin-Hungh oix bun ninh mbuo siou liouh wuov Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, liuz benx hitv kuonx nyei hnoi. Naaiv ninh mbuo gengh ei jienv naaic. Yiem da'hmz gorngv, mv baac siec hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi, mv maaih yietc deix naaiv nyungc ga'naaiv. Mv gunv ninh mbuo cuotv mingh siou mv baac ninh mbuo maiv maaih oc, mv maaih nyungc ga'naaiv bun ninh mbuo, mv ndortv njiec daaih bun ninh mbuo, weic zuqc wuov Dingh Gong Hnoi, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi weic Tin-Hungh oc. Naaiv ndongc se nduov, maaih deix mv muangx waac cuotv mingh siou yaac mv buatc maaih. Liuz, ndau wuov jauv-louc se hnangv nor. Aengx gorngv taux gorngv maaih deix mv muangx waac yaac ndau wuov mingh siou camv nyei, siou daaih liouh jienv njang hnoi ndorm nor, njang hnoi ndorm jiez sin daaih Ging-Sou gorngv taux gorngv za'naaic butv gaeng mi'aqv, huv mi'aqv, zueiz mi'aqv, mv benx nyanc aqv. Hnangv naaic yietc hnoi maaih yietc hnoi hnangv. Mbuo mangc gaax weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux. Naaiv yaac mbuo buatc taux gorngv ndau wuov Tin-Hungh zoux naaiv yungz ninh mbuo nyei ndau wuov ceix norqc ceix maa^naa daaih uix ninh mbuo. Se nqa'haav laai wuov kuaaiv fangx wuov oc, mbuo buatc, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh weic haaix diuc hnangv naaic zoux. Da'yietv, Ging-Sou gorngv taux yiem 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh oix ceix maa^naa yiem lungh njiec, oix ceix norqc mbunh bun ninh mbuo duqv nyanc. Weic haaix diuc? Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Da'yietv, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo hiuv duqv naaiv se Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh ziux goux ninh mbuo, benx ninh mbuo Ziouv, mangc jienv ninh mbuo, yungz jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo nyei, mv guangc ninh mbuo nyei. Hnangv naaic, bun ninh mbuo zieqv duqv naaic, gorngv duqv nyanc yiem lungh njiec daaih nyei nyanc hopv, yiem lungh njiec daaih nyei ndau wuov laangh ziqc, bun ninh mbuo maaih duqv nyanc, yiem zuqc mv zuqc mingh zuangx, mv zuqc mingh ndau wuov njiec qaqv, kungx zuqc mingh siou hnangv. Da'nyeic aeqv, yie ziouc hnangv naaiv nor seix meih mbuo mangc gaax, meih mbuo muangx yie paaiv nyei waac fai maiv muangx. Hnangv naaic, da'nyeic nyungc Tin-Hungh oix njaaux zuangx I^saa^laa^en Mienh taux muangx waac nyei jauv. Yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mv zeiz sueih ei mbuo nyei eix. Hnangv naaic, ninh mbuo oix zuqc maiv siou camv jiex ndaangc fai oix zuqc yietc hnoi za'gengh ei jienv i morqv yietc dorn mienh hnangv. Liuz aeqv, za'gengh oix zuqc taux da'cietv hnoi cing-nzengc hnoi wuov gengh hitv njiec dingh gong. Liuz aeqv, bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh ziux yungz ninh mbuo gorngv njang hnoi, maaih njang hnoi nyei Tin-Hungh goux ninh mbuo. Mv zuqc faix nzauh heix taux njang hnoi nyei jauv. Ih hnoi maaih ih hnoi nyei Tin-Hungh yungz mbuo, njang hnoi mbuo yaac bungx hnyouv gorngv njang hnoi Tin-Hungh yaac yungz mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic, bun mbuo benx bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnoi yietc hnoi jiex hnoi nyei bungx hnyouv Tin-Hungh ziux yungz mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo dongh naaic oc. Liuz aeqv, jiex daaih Tin-Hungh oix njaaux I^saa^laa^en Mienh jienh hnoi-hnoi cuotv mingh nzaaux maa^naa. Ndo wuov, yiem 20 yiemc gorngv hnoi-hnoi, yietc hnoi maaih hnoi nyei. 16 zaang oc, mborqv dorngx mingh oc, maa^naa 16 zaang 20 yiemc, 16 zaang. Ndo wuov, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gong zoux. Mv zeiz gorngv, ov, lueic haic yie, za'naaic dorh jienv ga'sorpc mbuoqc mingh dapv buangv ga'sorpc mbuoqc ninh bueix jienv ninh naaiv mingh mv zuqc zoux nyungc aqv. Liuz aeqv, mv zuqc cuotv mingh siou aqv. Hnangv nor yaac benx mienh lueic mienh, dongh wuov maiv hnamv taux maiv jienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac mv oix buatc I^saa^laa^en Mienh hnangv naaic. Hnangv naaic zuqc daaih bun ninh mbuo maaih yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei cuotv mingh nzaaux, dorh jienv hmuangv doic cuotv mingh nzaaux. Liuz jiex daaih, Tin-Hungh oix njaaux I^saa^laa^en Mienh zaangv Dingh Gong Hnoi bungx hnyouv Tin-Hungh. Zaangv Dingh Gong Hnoi, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo maaih sienx fim nyei mienh naaiv, mbuo ndo wuov mv korv-fiqv taux yietc hnoi ndo wuov mbuo zuqc dingh njiec daaih buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziux goux yungz mbuo nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei. Ndo wuov mbuo maaih ndo wuov juqv hnoi zoux gong, mbuo dingh hnoi daaih buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh, dingh hnoi daaih caux hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, mingh fu-sux Tin-Hungh naaiv benx ndo wuov mbuo mv zuqc nzauh gorngv mbuo ndortv hnoi gong-zinh fai ndortv hnoi mbuo nyei ndo wuov lorz nyanc lorz hopv nyei jauv mbuo zuqc ngorc daic la'haaix naaic, mbuo mv zuqc hnangv nor nyei. Tin-Hungh oix bun zuangx I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziux yungz ninh mbuo nyei, ninh mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei Dingh Gong Hnoi. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih gaux nyanc hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo ndo wuov siou jienv i hnoi deix naaic maiv huv ni. Yietv taux da'luoqc hnoi wuov hnoi ninh mbuo mingh siou daaih biei morqv naaic gaux i hnoi naaic, ninh mv huv mv waaic. Ndo wuov se gorngv ganh norm hnoi nor, hnangv da'yietv hnoi mingh siou biei morqv daaih nor, ndo wuov i morqv wuov deix dongh wuov jiex ndaangc wuov deix naaic waaic mi'aqv. Mv baac taux Dingh Gong Hnoi maiv waaic. Hnangv nor bun cing taux gorngv ndo wuov Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv taux gorngv ndo wuov Tin-Hungh yaac goux jienv ninh mbuo nyei, Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh mbuo nyei, yaac Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih gaux nyanc nyei. Ndo wuov ninh mbuo maaih siou daaih ndo wuov da'luoqc hnoi wuov hnoi siou i hnoi daaih mv waaic hnangv nor. Ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo hoqc hiuv taux bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, muangx waac nyei mienh naaic, ndo wuov za'gengh taux Dingh Gong Hnoi naaic, ninh mbuo gengh liouh njiec daaih benx cing-nzengc nyei hnoi fu-sux Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv se Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gengh njaaux ninh mbuo, gengh dorh ninh mbuo, gengh ziux yungz ninh mbuo, ndo wuov ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, haih duqv nyanc ndo wuov yiem lungh njiec daaih nyei nyanc laangh ziqc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi, ih jaax hnoi mbuo ganh Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, yie gengh mv buatc jiex Tin-Hungh guangc mbuo, mv buatc jiex gorngv yie fongc horc ziepc gouv gouv nyei Tin-Hungh bun yie zuqc kuei, mv buatc jiex gorngv yie dingh gong, yiem Dingh-Gong Hnoi naaic yie gengh ndortv buonv fai caa zuqc ndo wuov haaix nyungc nyanc hopv nyei jauv. Yie mv haiz korv-fiqv naaic, yie haiz a'hneiv haic duqv maaih Dingh-Gong Hnoi, maaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi daaih caux jienv zuangx jiu-baang ceng Tin-Hungh, houc Tin-Hungh nyei en zingh. Yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac duqv buatc jiu-baang muoz-doic lomh nzoih juangc jienv saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem singx ginx waac fai ni, mbuo aengx duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo sienx fim faaux, henv faaux, duqv laanh jiu tong caux laanh yiem naaiv wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi gengh longx haic. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Dorh naaiv daaih hoqc hiuv taux hnangv nor yangh ganh Tin-Hungh ih jaax hnoi oc, yiem bungx hnyouv nyei jauv, yiem muangx waac nyei jauv, yiem mbuo wuov jienh nyei jauv, jienh zoux gong nyei jauv, yiem mbuo zaangv longx Tin-Hungh nyei Dingh-Gong Hnoi nyei jauv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng zingx lorqc. Hnangv fin-saeng gorngv nor, gorngv taux maa^naa caux norqc mbunh nor, mbuo hiuv duqv gorngv daaih se Tin-Hungh yungz mbuo, mbuo, Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh yungz mbuo. Mbuo yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo daaih horpc zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei, mv baac Tin-Hungh haih njaaux mbuo haih lorz nyanc haih lorz hopv, oix zuqc zienh, maiv zuqc lueic. Liuz nor fin-saeng ndau wuov yie buatc dongh wuov Dingh-Gong Hnoi naaic, maaih norm hnoi naaic mv maaih fuqv fai haaix nor mbuo bun zuqc mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh fai mingh lorz Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv mingh nzaaux maa^naa fai lorz hnyouv naaic mv maaih, ninh hnamv mv maaih maa^naa, mv maaih ga'naaiv nyanc aqv. Mv horpc zuqc mingh, mingh baeqc baeqc ndortv qaqv hnangv mingh gau, nanv jienv ndaan fai nanv jienv korqv, nanv jienv ga'naaiv mingh saau, za'naaic saau lorz duqv hnyouv. Norm hnoi naaic ga'nyiec mv maaih fuqv, fuqv yiem wuov jiu-baang. Norm hnoi za'gengh Tin-Hungh nyei domh fuqv yiem wuov jiu-baang. Se gorngv mingh jiu-baang mbuo mingh zoux leiz-baaix, zaangc Ziouv, buoqc zaangc Ziouv la'haaix, baac nzung ceng muangx Tin-Hungh kuv fac. Naaic benx yietc norm domh fuqv yiem naaic, domh maa^naa yiem naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh mv zeiz gorngv kuv kungx mingh nzaaux haaix laangz fai haaix ga'nyiec nyei maa^naa daaih bieqc daaih zouv yiem wuov caeng nyanc liuz norm daaih yungz sin lorqc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih mbuo lingh wuonh za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh bun yietc hnoi mbuo zuqc mingh wuov jiu-baang nyanc mbuo nyei lingh wuonh nyei hnaangx oc, muangx juangc jienv fu-sux Ziouv, muangx Ging-Sou la'haaix, mbuo henv yiem ndau wuov mbuo nyei sin zaangc yaac henv yiem mbuo nyei sienx fim la'haaix. Naaiv za'gengh haiz gorngv taux maa^naa, gorngv taux norqc mbunh naaiv jangx taux Tin-Hungh uix mbuo fai yungz mbuo naaic, Tin-Hungh mv bun mbuo ngorc nqaatv nyei, bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Hnangv nor. Laengz zingh jienv fin-saeng, jiu-baang mienh mingh mbatc mbiauz leiz-baaix hnoi oc. Mbuo gorngv leiz-baaix hnoi mbiauz mv baac mingh zoux leiz-baaix oc. Njaeh yaac mingh zoux leiz-baaix oc. Mv duqv oc, mbuo mingh mv duqv, maiv hnyouv bun mbuo njaaux deix gorngv nziaauc. Mbuo fin-saeng mbuo bun mbatc mbiauz fai buonv njaeh, buonv wuov norqc, buonv mbopv laaix, mbuo mv bun, mv maaih deix ga'naaiv buonv aqv, se maengc ninh saau hei. Mingh saau hei, mienh deix deix mingh saau hei weic zuqc naaic ndau wuov, yie mbuo mv bun naaic ndau wuov hungh jaa dingh gong, ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov leiz-baaix hnoi aengx caux yie mbuo heuc leiz-baaix hnoi, ndau wuov leiz-baaix luoqc aengx caux leiz-baaix hnoi, deix hnoi naaic hungh jaa dingh gong nyei. Liuz nor mienh maaih ndui hei ga'naaiv, maaih ga'naaiv nyanc camv gorx la'haaix. Yaac mbuo zoux gong naaic zoux biaa hnoi gong. Liuz nor deix hnoi hitv kuonx norm baav poux nor zoux juqv hnoi gong. Liuz nor cietv hnoi naaiv naaic ninh mbuo dingh gong yaac haiz lueic la'haaix, mv oix mingh haaix ndau la'haaix, ziex dauh daaih buangh zuqc deix sic lorqc. Zuqc seix hnyouv nyei, zuqc seix hnyouv aqv. I^saa^laa^en mv baac zuqc seix hnyouv nyei oc, mienh muoz, I^saa^laa^en mv baac zuqc seix hnyouv nyei. Mv hnoi oc, ndau wuov baac Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh njaaux mbuo horpc zuqc mbuo jienh gunv binc mingh, mv dungx mingh dauh baav naaiv zungv zoux saeng-eix oc. Norm hnoi naaic zoux saeng-eix la'haaix, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv yiem jiu-baang, mv zeiz yiem wuov ndiev maa^naa lomc, maa^naa mv maaih hnoi, mv maaih maa^naa mi'aqv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Hnangv nor ndau wuov gu'lienh fin-saeng, hnamv daaih fin-saeng maaih nyungc baav tipv duqv longx haic lorqc. Nor hiuv duqv fin-saeng maaih nyungc baav tipv nyei. Nor bun ziangh hoc fin-saeng tipv deix bun mbuo oc, fin-saeng aqv. Mbuo laengz zingh oc. Yie naaiv, yie mv jangx taux ndau wuov ngopv wuov joux waac lorqc liuz, mbuo zanc-zanc ndau wuov mbuo dauh dauh maaih nyei, maaih deix gauh ngopv camv, maaih deix gauh ngopv zoqc. Yie jangx taux ndau wuov fu'jueiv naaic maaih deix domh mienh maa fai die zouv ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo yaac ngopv nqemh maiv kuv, nqemh hnangv naaiv hnangv wuov. Liuz aeqv, maaih deix auv caux nqox, nqox yaac ngopv auv, auv yaac ngopv nqox, nqemh zouv daaih nzauh nzaaih, nqemh maiv kuv, nqemh mv benx nyanc. Ngopv nyei waac naaiv bun cing gorngv maiv tengx haaix dauh. Mbuo zorc duqv nyei mv baac ngopv naaiv maiv horpc. Gorngv mbuo zorc naaiv gorngv, o, hnangv gorngv zouv hnaangx maah orqc. O, ndo wuov, meih zouv nzunc hnaangx kuv haic aqv, ngaengc deix hnangv, dih nzunc naaic an wuom camv diex naaiv gauh kuv aqv orqc. Mv fai nzauv nzaaih haic, mv dungx ngopv mv baac gorngv, o, laih kuv gau liuz, nzauv zaanv dien aengx jaax, nzauv zaanv hungh hec jaax wuom nzauv nzaaih nor, nzauv nzaaih hungh hec jaax wuom nyei nzauv zaanv nor, ndo wuov, nzauv nzaaih yaac haih jaax duqv nyei lorqc, nzauv zaanv yaac haih jaax nzauv mv baac maaih deix naaiv mv haih, maaih deix naaiv dongh jaax daaih mv benx nyanc nyei ga'naaiv nor mv haih. Mv baac eix leiz se I^saa^laa^en naaic mbuo haaix zanc yaac haiz ninh mbuo ngopv Tin-Hungh. Ih zanc naaiv yiem naaiv ndo wuov Cuotv I^yipv naaiv 16 zaang, ninh mbuo ngopv mv duqv nyanc orv liuz aqv, ninh mbuo duqv norqc jiex daaih nyanc aqv. Ninh mbuo a'hneiv gauh mv fungc aqv. Liuz aqv, ninh mbuo yaac jiex ndaangc hnangv Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, ninh mbuo njiec qaqv zorqv norqc, njiec qaqv siou ga'naaiv norqc, ninh mbuo yaac mauv, mauv jiex ndaangc. Liuz mv baac yiem wuov ndo wuov naaiv lengc mv go dongh wuov deix ziangh hoc dongh Mose dorh ninh mbuo cuotv naaic, yiem Saauv Mienh wuov 11 zaang wuov orqc. Liuz Saauv Mienh 11 zaang lengc mv go ndo wuov 33 yiemc wuov norm dorngx nor gorngv mbuox gorngv muonc naaiv daaih naaic, naaiv dongh deix qangx aqv, Tin-Hungh mv buang hnyouv yietc deix ninh mbuo. Ging-Sou gorngv ninh mbuo ngopv liuz Tin-Hungh, aeqv, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyanc jienv naaic, wuov nzunc hnoi ninh mbuo a'hneiv gau duqv nyanc njiec qaqv, nyanc gau. Ging-Sou gorngv norqc nyei orv, duqv nyanc orv naaic corc fapv jienv ninh mbuo nyei qangx, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc daic. Ndo wuov, naaiv se njaaux mbuo gorngv taux gorngv ndo wuov, yie hnamv daaih mbuo maaih deix ziex dauh yaac maaih ziangh hoc mbuo maaih qangx mbuo ngopv Tin-Hungh. Maaih qangx mbuo duqv longx nor mbuo njien-youh daaih nor mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac doix zuqc mbuo butv baengc fai, mbuo mv maaih gaux nyanc fai, mbuo zoux gong kouv fai zoux haaix nyungc yaac baac lorqc, mbuo ngopv. Mv jangx taux Tin-Hungh nyei en naaic mbuo ngopv hnangv. Se gorngv hnangv nor nor za'gengh mv zeiz dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, dongh mbuo ngopv Tin-Hungh camv nyungc naaiv. Mbuo dauh dauh horpc zuqc zorc nyei, lengc jeiv nyei nor, ndo wuov, yie yaac mv zeiz doix-dekc m'sieqv dorn, mv baac m'sieqv dorn maaih deix buatc ngopv camv deix orqc. Liuz aqv, mbuo jangx jienv oc, ndo wuov, mbuo jangx jienv mbuo zorc laanh nyei waac nor duqv nyei. Mbuo ngopv nyei waac se mv tengx haaix dauh, mv tengx nqox, mv tengx auv, mv tengx fu'jueiv. Lengc jeiv nyei mbuo caux Tin-Hungh nor, dongh zeix mbuo dauh naaic, mbuo za'gengh maiv horpc zuqc ngopv Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei, ceix bun mbuo nyei, mv baac mbuo mv ngopv. Mbuo jangx taux ndo wuov, I^saa^laa^en Mienh naaic laaix ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, dongh gox baan liemh mv duqv bieqc Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh mbuo nyei deic-bung wuov, naaiv yaac laaix ngopv cuotv daaih. Naaiv nor jangx jienv taux naaiv lorqc, jangx jienv mbuo lorz qangx lorz jauv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mv ngopv. Naaiv se gorngv mbuo yietv mv ngopv Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zoqc jienv njiec ngopv mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv. Liuz, yie gorngv zaqc nyei, mbuo nyei hmuangv naaic, maaih deix meih ngopv yie, yie ngopv meih nyei. Yie ngopv m'sieqv dorn yaac, ninh yaac mv longc hnyouv lorqc. Mv baac se gorngv yie gauh bieqc hnyouv nor, dongh ninh ngopv yie nyei ziangh hoc yie gengh maiv oix. Naaiv yie hnamv daaih fih hnangv nyei. Meih mbuo ziex dauh maaih deix se hnangv yie mbuo nor, meih mbuo maaih deix ziex dauh naaiv za'gengh longx gau, mv ngopv auv mv ngopv nqox. Mv baac yie maaih deix za'gengh dorngc mi'aqv. Liuz dongh norm dorngx oc, jangx jienv nor mbuo ngopv nyei jauv, Tin-Hungh lengc jeiv nyei dongh zeix mbuo wuov dauh, dongh njoux mbuo wuov dauh nor, mbuo za'gengh horpc zuqc ngopv aqv. Mbuo laengz zingh hnangv weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv nzengc haaix nyungc, haaix nyungc longx bun mbuo, haaix nyungc mv longx bun mbuo. Mbuo jangx jienv aqv, jangx jienv ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc, guangc ngopv nyei jauv oc. Gorngv mbuo naaiv laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng gorngv taux ndau wuov nyanc hopv nyei jauv fai ceng ngopv nyei jauv nor, yie buatc longx haic. Se gorngv mbuo m'sieqv dorn hnangv fin-saeng gorngv nor, ceng deix ninh mbuo fai a'hneiv deix ninh mbuo zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc nyei jauv nor, ninh mbuo za'gengh hnyouv longx haic. Ninh mbuo za'gengh haaix zanc zoux bun mbuo nyanc. Dapv za'fin fin-saeng tov tipv deix norm dorngx lorqc aqv. Liuz nor yie dangh fin-saeng oix tipv nor, yie maaih dauh dorc nor, ninh janx-dorc oc. Yie nor, haaix zanc nzuonx biauv nor, yie ninh zouv ndau wuov lai-jaaix biei nyanc. Yie gorngv, O, lai-jaaix gengh kuv gorx, nyanc ndiev nyanc nyanc camv gorx, yie nyanc lai-jaaix henv nyei, mbuo nyanc lai-jaaix maeng hnangv. Nor ninh zouv daaih yaac gengh kuv nyei, yie zanc-zanc haaix zanc ceng ninh, haaix zanc ceng ninh, ninh yie buatc ninh hmien nor, ninh buatc yie nzuonx biauv, ninh za'gengh jangx lai-jaaix daaih zouv biei nyanc aqv. Ninh buatc hmien ninh hiuv duqv gorngv mbuo oix nyanc lai-jaaix. Naaiv ninh nyei zingh nyeic se zouv lai-jaaix caux ndau wuov jai orv fai caux mbiauh nqaai fai zouv, gengh zouv kuv nyei, zouv benx janx-lai. Yie mbuo heuc nyanc gengh kuv haic nor. Haaix zanc ninh buatc yie nor, ninh hiuv duqv gorngv yie ceng ninh la'haaix, a'hneiv ninh la'haaix zouv lai nyanc, ninh zanc-zanc jienh zouv bun mbuo nyanc oc laah. Ndau wuov fin-saeng, ninh nor ndau wuov, fin-saeng ninh maaih deix haaix norm m'sieqv dorn zouv lai kuv deix nzaaih deix nor ngopv nyei fai? O, ngopv camv nyei lorqc, saeng aac. Ngopv camv nyei oc. Nzaaih yaac gorngv nqemh nzaaih, zaamv yaac gorngv nqemh zaamv, hei camv yaac gorngv nqemh camv. Dangh m'saeng m'sieqv dorn gorngv, Hnangv naaiv meih ganh zouv maah, meih ganh nyanc kuv meih ganh zouv. Dauh nyanc kuv ganh zouv aqv. Hnangv nor fin-saeng maaih deix hiuv aengx tipv deix fai oc, saeng tipv deix, tipv deix fai. Hiuv duqv gorngv ih muonz maaih fin-saeng duqv mbenc deix. Njaaux gorngv duqv longx. Guv liemh saeng dieh aengx tipv bieqc liuz, mv baac yie aengx jangx zuqc dongh wuov Kaeqv saeng meih gorngv nyei oix jaa nzunc hnangv lorqc. Meih gorngv mbuo duqv zipv fin-saeng njaaux nyei gorngv, saeng dieh njaaux gorngv, o, da'luoqc hnoi oix zuqc siou biei morqv hnangv. Mv baac hnamv daaih mingh taux dongh wuov da'cietv hnoi dingh gong hnoi laaix, mingh lorz maaih naamh mv maaih loh. Lorz deix mbuo muonc yaac mv maaih aqv. Lorz mbuo yaac maiv daaih aqv. Liuz norm hnoi laaix mbuo oix zuqc mingh haaix? Norm hnoi laaix oix zuqc dingh gong oc. Ih jaax hnoi laaix mbuo, se gorngv dingh gong hnoi ih jaax hnoi laaix mbuo cuotv ndau corc maaih gong zoux nyei lorqc. Maaih aqv. Maaih wuov lorz zinh lorz nyaanh, zoux saeng-eix maaiz maaic yaac maaih nyei. Cuotv ndiev mingh hnangv jaa yaac butv saeng dieh gorngv buonv njaih buonv hieh dungz yaac maaih nyei. Mbatc njiec ndie koiv mbatc mbiauz yaac maaih nyei. Mv baac mbuo zuqc benx gorngv benx zien fuqv hnoi mbuo zuqc mingh deix baaix dorngh dongh naaic, jiex jangx zuqc deix saeng dongh naaic. Mv baac ih jaax hnoi laaix maaih deix mienh kungx nzauh ngorc hnangv, dingh gong hnoi naaic gaanv gaanv zoux aqv. Maaih deix liemh leiz-baaix zungv mv zoux, zungv zuqc mingh zoux gong. Mbuo mangc ninh mbuo mv bungx hnyouv bun Tin-Hungh lorqc, mbuo korv-lienh ninh mbuo lorqc. Mbuo dongh norm dorngx hnangv lorqc, jaa diqv gaengh gorngv taux ngopv nyei jauv daaih jang guv liemh saeng dieh jaa camv haic lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix Saadaan zungv bun maaih mbiauz gauh camv norm hnoi oc. Maaih norqc gauh camv, maaih saeng-eix gauh longx norm hnoi. Mienh za'naaic ginv mingh wuov bung yaac maaih nyei. Bun Tin-Hungh. Zien domh fuqv nor mv zeiz gorngv yiem ndau wuov mbuo lorz duqv daaih nyei zinh nyaanh fai ndau wuov saeng-eix jauv lorqc. Domh fuqv naaic se yiem mbuo ganh nyei maengc. Mbuo maaih sin wangc siangx fai maaih baengh orn, maaih zien njien-youh, maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc yiem zanc mbuo hnyouv naaic se gengh benx norm domh fuqv longx haic. Mv deix fuqv naaiv mv zeiz zinh nyaanh mbuo lorz daaih nyei zinh nyaanh haih maaiz duqv, haih maaiz duqv mv maaih. Tin-Hungh haih bun hnangv. Mbuo buatc mienh ziex dauh maaih zinh nyaanh, zinh nyaanh hoz maaih camv, mv baac mbuo hnamv buatc za'gengh kouv haic. Yie buatc camv, za'gengh camv oc, fin-saeng aac. Ih naaiv za'gengh zinh nyaanh hoz nyei, mv baac mbuo hnamv doic za'gengh mv maaih baengh orn, maiv orn-lorqc, hmien zanc-zanc huaav jieqv nyei. Zanc-zanc bieqc cie naaic, ninh mbuo cie naaic yaauc gorx jaaix gorx zueiz jienv mv baac daaih hmien maiv maaih maiv hmuangx nyei. Naaic hnangv nor, hnangv nor ndongc naaic, naaic buatc ninh mbuo yiem maaih nzoih mv baac buatc ninh mbuo hnyouv naaic gengh buatc kouv haic nyei aqv. Hnangv mbuo hnangv ninh mbuo nor zungv haih diev duqv jiex fai? Nyei nor ba'deix naaic buatc ninh mbuo yiem hnoi jiex hnoi maaih nyanc maaih hopv, mv ngorc mv nqaatv, mv qiemx zaeqv, mv baac buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc njien-youh nyei. M'deix yie buatc gauh njien-youh, zuqc oix gauh hnangv deix zungv ga'yaauc nyei. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Nor se ndau wuov, yie buatc naaiv ndau wuov, bun doz fin-saeng bieqc naaiv daaih, laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo, bun fin-saeng dongh njaaux ninh gorngv Ziouv nyei waac za'gengh longx haic oc. Ndau wuov bun doz fin-saeng oc, yietc dauh fin-saeng hnamv Tin-Hungh yiem wuov. Liuz naaiv ndau wuov daaih Naa Ndin fin-saeng aac, Naa Ndin yie muoz oc, yaac laengz zingh daaih. Maaih camv dauh dauh Fongc Jiem youz yaac gorngv laengz zingh daaih oc. Laengz zingh oc, ziex dauh nyei. Liuz naaiv maaih deix ndau wuov heuc tengx daux gaux, daaih yie mbuo tengx daux gaux oc. Yie buatc ndau wuov yiem fuqv fin-saeng dau ninh nyei waac, ziex doqc mv nangc zien nor, dangh yiem fuqv fin-saeng tengx daux gaux oc. Ndau wuov dauh heuc ninh mbuox heuc ndau wuov Zoih Naix fai Ziouh Naix fai oc. Yie buatc ndau wuov yiem fuqv fin-saeng dau naaiv, hnangv nor daaih yie mbuo tengx daux gaux weic meih oc. Hnangv deix gorngv daux gaux weic die maa, mv bun sienx Ziouv nor fai lorqc, hemx yie mbuo, wuov hnangv deix ninh wuov, daux gaux weic ninh die maa mbuo mv bun ninh mbuo sienx Ziouv. Yie buatc maaih dauh gu'nyuoz wuov mbuo tengx jienv daux gaux weic ninh nyei maaih dauh siec fun, ninh nyei mbuox heuc Betv, ninh nyei mbuox heuc Betv, ninh butv wuov mba'nziu nyei baengc duqv 5 hnyangx jiex daaih aqv. Qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh. Ninh nyei mbuox heuc mv Betv. Dangh nqa'haav laai mbuo guon mbuo tengx daux gaux oc. Liuz naaiv nor, aengx ndau wuov, yiem fuqv fin-saeng maaih ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac ndau wuov fin-saeng haih nzutv zunv i ziex joux bun yie mbuo jangx jienv maaih nyei fai? Nzutv zunv deix nqa'haav laai liuz naaiv dangh mbuo daux gaux. Norm fin-saeng maaih deix hingv waac nzutv zunv nqa'haav fai oc? Se daaih ndau wuov, jangx jienv gorngv ih muonz mbuo hoqc nyei jauv se Tin-Hungh ziux yungz I^saa^laa^en Mienh oc. Tin-Hungh ceix maa^naa, ceix ndau wuov norqc mbunh, ziux yungz ninh mbuo, dongh ninh mbuo yiem jienv deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, weic njaaux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo, Tin-Hungh haiz ninh mbuo ngopv nyei waac, ninh mbuo kouv nyei dorngc nyei, Tin-Hungh corc benx ninh mbuo nyei Ziouv nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo duqv nyanc hopv, ninh mbuo yaac zuqc ndau wuov ei jienv Tin-Hungh nyei leiz, mv guangc Tin-Hungh nyei, sienx fungc hnyouv Tin-Hungh taux ziux yungz nyei jauv, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei siou. Liuz aeqv, dingh gong hnoi oix zuqc ndau wuov jangx jienv gorngv naaiv benx dingh gong hnoi, mv dungx cuotv mingh ndau wuov lorz nyanc lorz hopv, weic zuqc Tin-Hungh mv bun ga'nyiec ga'ndau mv maaih maa^naa, mv baac hietv ninh mbuo siou daaih gaux i hnoi aqv. Naaiv se benx ndau wuov Tin-Hungh ziux yungz zuangx I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv jienh, yietc hnoi maaih yietc hnoi cuotv mingh lorz nyanc. Naaiv se bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ziux yungz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac benx mbuo nyei Ziouv, mv daan benx I^saa^laa^en Mienh nyei Ziouv hnangv, yaac benx mbuo nyei Ziouv caux jienv, bun mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ndau wuov gu'lienh fin-saeng maaih deix hnyouv tipv nqa'haav laai fai? Yie se oix tov mienh muoz jangx jienv hnangv lorqc liuz, nduov, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yiem nyei nyungc jauv nor, nduov, mbuo yaac nduov haih oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie jangx taux wuov Diev Saa^mu^en 15 zaang 21 ninh gorngv taux nduov, Saa^mu^en naaic gaax Saulo, ninh gorngv, mienh fongc horc buov ziec, nduov, gauh longx nduov muangx waac fai? Mv baac ninh gorngv taux mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Hnangv naaiv nduov, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zoux ziex nyungc nyei, mbuo hnamv oix zoux daaih weic Tin-Hungh nor, longx nyei. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo muangx waac se gauh longx jiex. Hnangv ih zanc naaiv, hnangv yaac fu saeng njaaux mbuo gorngv taux mbuo buoqc zaangc nyei hnoi, mbuo za'gengh longc buoqc zaangc liuz aeqv, mbuo siou jienv weic lorz Tin-Hungh nyei jauv, aengx ganh hnoi mbuo manc-manc zoux gong. Deix naaic aeqv, mbuo horpc ei Ging-Sou gorngv naaic, ninh gorngv taux heuc mbuo ei jienv zoux se gauh longx, mbuo fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv nor, naaiv se jangx taux mbuo tengx mbuo hnangv lorqc liuz, mbuo se gorngv mbuo yietv muangx I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo haih caux jienv ngopv gorngv nqemh I^saa^laa^en Mienh mv benx, nqemh I^saa^laa^en Mienh mv muangx waac, nqemh ninh mbuo diev mv duqv kouv, nyungc nyungc meih caux yie ni. Se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nor, mbuo maaih camv nyei. Se gorngv mbuo benx Yesu benx, mv zeiz benx Yesu la'benx, mv zeiz benx Yesu mienh, mv baac benx I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo dongh yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc wuov nziex mbuo yaac gauh ngopv gauh camv hnangv naaiv, gauh mv bungx hnyouv Tin-Hungh, dorh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh njoux mbuo hnangv nor aqv. Hnangv naaiv jangx jienv oc, jangx jienv yiem maanc diuc jauv aqv, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz mbuo lorz jauv muangx Tin-Hungh nyei waac, njaaux mbuo ganh, nduov gunv jienv mbuo ganh muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov nzunc hnoi nduov mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei en gauh camv jienv mingh. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv duqv. Nduov fin-saeng nqa'haav laai, fin-saeng maaih deix hnyouv tipv fai oc, bun dien ziangh hoc nqa'haav laai. Gorngv taux jaa nyei jauv se mv maaih oc, se laengz, da'yietv se laengz zingh taux buo liemh saeng-die aengx jaa gaang gaang. Laengz zingh wuov Yaac^kupv saeng-die njaaux Ging-Sou yaac taan bun mbuo duqv longx. Se diqv dorng mbuo nyei wuov Iu-Mienh dienx taaih nyei guanh mbuo juangc jienv ih muonz maaih duqv mienh muoz camv nyei bieqc daaih juangc jienv nor muangx dienx taaih, yaac bun mbatc nziu daaih, bun mbu'ndongx nyei daaih, fiev nzaangc daaih laengz zingh. Yie mbuo yaac mv maaih saauv bun mbuo zoux dauh zoux dauh nyei mbuox. Se nzunc zunv daaih laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz daaih a'hneiv jiex juangc jienv muangx dienx taaih. Za'gengh haiz longx hnyouv haic, mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou. Za'gengh longx haic, mbuo oix mienh muoz mbuo gengh liouh hnyouv longc ziangh hoc daaih muangx dienx taaih, muangx taux baac, bun mbuo hoqc hiuv Ging-Sou longx jienv mingh se mbuo ganh duqv longx mbuo ganh, mv zeiz weic longx ganh dauh. Yie jaa setv mueiz nyei jauv se dongh naaiv, tov orn hnyouv hnangv nor. Mbuo nyei hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac maiv lauh nzengc oc, aav lamh nzengc aqv. Hnangv mbuo dongh mbuo qiemx zuqc daux gaux weic dongh jaa mienh muoz dongh wuov, mbuo qiemx zuqc daux gaux weic deix wuov saeng aac. Dangh mbuo nqa'haav laai mbuo tengx daux gaux weic la'yie buatc maaih i buo dauh orqc, dongh wuov Ziemx Naix fai aengx caux M'Betv, M'Betv dongh wuov gorngv taux mba'nziu nyei baengc se maaih i dauh. Hnangv nor, yie tov dongh wuov yaac fuqv fin-saeng daux gaux fai dongh wuov bun zanc fin-saeng daux gaux, bun zanc fin-saeng tengx daux gaux maah, fin-saeng aac. Bun saeng-die daux gaux maah, bun saeng-die daux gaux tengx ninh deix baengc mienh maah. Betv wuov dauh benx hnyouv nor, Betv wuov dauh. Betv bun mba'nziu nyei baengc jiex daaih duqv biei biaa hnyangx aqv. Hnangv mbuo daux gaux orqc. Lorz Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv duqv hoqc liuz Ging-Sou, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi yaac benx dang njang ziux yie mbuo jauv, yaac tengx ceix yie mbuo sienx fim faaux, bun mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh longx, yaac gauh ndau wuov bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv hnoi-hnoi goux I^saa^laa^en Mienh yaac goux yie mbuo fih hnangv nyei. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv yiem naaiv daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh weic yie mbuo mienh muoz dongh wuov duqv juangc jienv bieqc daaih hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih duqv qiemx zuqc nyei. Tov Tin-Hungh korv-lienh naaiv betv dauh caux Diex Ziouv aac, ninh maaih mba'nziu nyei baengc, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv zorc ninh, bun ninh ndau wuov duqv henv faaux, mba'nziu zoux gong longx, bun ninh hnoi-hnoi ndau wuov maaih qaqv jienv caux Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Tov Ziouv korv-lienh ninh oc. Ziouv, tov Ziouv bun ninh duqv maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, buatc Ziouv se zoux ninh nyei Ziouv, ndau wuov dau ninh daux gaux waac qiemx tengx ninh maaih qaqv, maaih sienx fim, maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Caux Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic naaiv jauv naaiv, Ziouv aac, yie mbuo ninh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun domh mienh diex maac yaac haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih juangc jienv sienx Tin-Hungh, bun ndau wuov ninh mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei leiz, yaac tengx jienv naaiv fun mbuo, bun ninh mbuo ndau wuov haih maaih hnyouv hnamv korv-lienh domh mienh diex maac, yaac daux gaux weic ninh mbuo, bun dongh ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv nyei ziangh hoc duqv hinc siang maengc nyei nyungc zeiv, bun domh mienh haih duqv hiuv Tin-Hungh hnangv nor longx, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor maaih hnamv, maaih noic, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo maaih noic diev duqv oc. Caux Diex Ziouv aac, yaac duqv buatc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, dau yie mbuo zungv daux gaux waac bun domh mienh diex maac haih juangc jienv sienx kaux Tin-Hungh. Caux Diex Ziouv aac, yaac daux gaux weic ndau wuov Jomv Nutv gorngv taux ninh mongh longh daaih duqv i buo hnoi aqv. Caux Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei zorc ninh, se gorngv maaih hnyouv baengc, COVID baengc fai haaix nyungc, dongh ih zanc norm ziangh hoc maaih mienh camv nyei aengx faanh norm baengc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh ziux goux zorc oc. Zaangc Diex Ziouv aac, mv daan Tin-Hungh nutv hnangv, mienh muoz dauh dauh dongh maaih baengc maaih zeqc naanc nyei, dongh qiemx zuqc Ziouv nyei, ih hnoi tov Ziouv haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac yaac zorc ninh mbuo longx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, taux yie mbuo aengx haih duqv buangh deix norm hnoi juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yie mbuo hneiv haic, tov ziec Ziouv oc. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, gu'laengx fin-saeng, caux jienv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou yaac caux jienv buangv mingh Ging-Sou, ih muonz Ging-Sou za'gengh longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic se ih muonz ziangh hoc jiex zingh mbuo naaiv, mangc dien ziangh hoc gaax ndau wuov, dieh norm ndau wuov, dieh norm leiz-baaix fai dieh norm i norm leiz-baaix nor mv duqv buangh doic oc mienh muoz, se mv duqv buangh doic. Yie mbuo maaih deix gong cuotv dieh norm deic-bung mingh zoux gong la'haaix nor se mv duqv kungx. Naaiv se tov mbuox dangh mienh muoz oc. Liuz naaiv se i norm leiz-baaix liuz nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ih naaiv. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Bye bye oc. Bye bye. Yiem Ziouv Yesu, meih weic haaix diuc daaih yiem ziangh zaangc jaax? Ziouv zuqc dingc daaih yiem mbuo buonv gong.